Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан азылд иукъорд ветераныл ӕмӕ сын раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕджы номӕй. Ветерантӕ тынг ӕхсызгон уыд, кӕй сын кад кӕнынц. Уыдон ма радзырдтой сӕ хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй дӕр. Горӕт Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлборты Алан президент Тыбылты Леониды номӕй Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ӕмӕ арфӕйы фыстӕджытӕ радта горӕты цӕрӕг ветерантӕй цалдӕрӕн. Фыццагыл бабӕрӕг кодтой хӕсты ветеран Коцты Верӕйы. Уый хъӕлдзӕг зӕрдӕйы уагимӕ сымбӕлд уазджытыл ӕмӕ сын загъта арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Прислал нас, чтобы мы от лица президента вас поздравили. Ага, спасибо. Да. Приказ президента, чтобы вы следующий 9 мая тоже точно так же Да? в добром О, здравии нас черт ждали. да бог Мы Мне уже 93 года. Не видно вообще. Да. Ӕмӕ уӕны фон дыууӕ хохӕмӕ ма фӕсӕрут сымах дыууӕ ахӕмы ӕрмӕст ӕнӕниз ӕмӕ хӕст Ӕлборты Алан ма бабӕрӕг кодта Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеран Дзабиты Реуазы ӕмӕ йын арфӕ ракодта президент Тыбылты Леониды номӕй. Дзабиты Реуаз дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты равдыста стыр хъӕбатырдзинад. Ныр уазджытимӕ ныхасгӕнгӕйӕ уый ӕрымысыд йе взонджы бонтӕ, хӕстон цаутӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст арф фӕд ныууагъта адӕймагады историйы. Уӕлахиз ӕмӕ рӕсугъд фидӕны сӕрвӕлтау йӕ цард чи радта, уыдон хъӕбатырдзинадӕн абарӕн ницӕимӕ ис. Ныры фӕлтӕртӕ та хӕсджын сты, цӕмӕй кад кӕной ветерантӕн ӕмӕ сӕ сӕрӕгас чи нӕуал ис, уыдонӕн та арой сӕ рухс нӕмттӕ. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахиз уӕрӕхӕй банысан кодтой Дзауы районы дӕр. Уый тыххӕй уагъд ӕрцыдысты алыхуызон бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Уыдон фӕдыл у нӕ радон ӕрмӕг. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боныл 71 азы кӕй сӕххӕст, уый цытӕн Дзауы районы дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Районы сӕргълӕг Чилӕхсаты Владимир ӕмӕ куыстуӕтты кусджытӕ дидинтӕ сывӕрдтой Кады аллеяйы, Фыдыбӕстӕйон хӕсты хъайтарты цырты раз. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмы ӕрбахуыдтой культурӕйы хайады бацӕттӕгонд концертмӕ. Концерты хайад райстой Дзауы районы культурӕйы ансамбль «Нартӕ ӕмӕ Фидӕн», афтӕ ма Дзаттиаты Анисимы сӕргълӕудӕй президенты цур хор ӕмӕ ӕндӕртӕ. Концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Бӕрӕгбонон мадзал рауад цымыдисон. Ансамбльты аив кафт ӕмӕ зардӕй хъӕлдзӕг кодтой ӕрӕмбырдуӕвӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Тыбылты Эльвира, Тедеты Лиана, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Ирон ӕфсӕддоны хъӕбатырдзинад хъуыстгонд у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты. Уыдон знаджы ныхмӕ тох кодтой ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фронтты. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрыл тохы быдырмӕ афӕндараст Ленингоры районы Гарубаны хъӕуккаг Битарты Александр, фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕстӕмӕ нал сыздӕхт. Хуссар Ирыстоны стӕм разындзӕн хӕдзар Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст кӕй дуар нӕ бахоста. Ленингоры районы Гарубаны хъӕуӕй фашистты ныхмӕ тохмӕ ацыд 36 ӕвзонг лӕппуйы. Уыдон нымӕцы уыд Битарты Александр Шаша Иваны фырт дӕр. Йӕ ныййарджытӕн уыд иунӕг хъӕбул, хӕдзардарӕг, куыста районы бӕрнон бынӕтты, фӕлӕ уый нӕ баурӕдта ӕрыгон лӕппулӕджы. Ныууагъта йӕ фыд йӕ мады. Йе мкъай та ӕнхъӕлмӕ каст фӕндзӕм сывӕллонмӕ, афтӕмӕй 1942 азы араст хӕстмӕ. Мӕ фыди хицӕн хӕйбор нӕ лӕвӕрдта, уый гӕнӕн куыд и, мӕ херер мӕнӕн мӕ комбӕстӕ уым сты, мӕ зондӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ акодтой, акодтой уыдис 43 азы, бухгалтер кӕнут 42 азы, ӕз гуыбыны баззадтӕн. Ӕмӕ тынг мӕ зӕрды цыппор фыртин уыди, ӕмӕ дом цыппӕрӕм фырт куы хъуамӕ райгуырдаид, уӕд дом лентотӕ дӕр балхӕдта, мӕ мад афтӕ фӕкодта. Ды дом чызг дӕ, дӕ фыд дом дӕ чызгӕн хатта, мӕ дом дӕ лентотӕ дӕр балхӕдта, хынджылӕг дзы кодта. Фӕлӕ той дӕр лӕппу фӕцис, ӕмӕ дом тынг ӕрхӕндӕг зӕрдӕимӕ цыдис. Ома фӕндзӕммӕ хъуамӕ чызг нӕмӕнгӕ хъуамӕ. Райгуырдтӕн ӕмӕ мӕ мад ныффыста мӕ фыдмӕ. Зӕгъгӕ, дӕ бӕллиц сыххӕст ис, уый размӕ йын лӕгъстӕ кодтой къухдарӕнмӕ балхӕн, къухдарӕнмӕ балхӕн. Ӕмӕ йӕм ныффыста, чызг, зӕгъгӕ, райгуырдис. Ӕрмӕ ном не сывӕрдтон, дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, ӕмӕ мын мӕ къухдарӕн дӕр хъуамӕ балхӕной, зӕгъгӕ. Уый йӕм рарвыста фыстӕг ӕмӕ йӕм фыссы, зӕгъгӕ, тынг карз тохтӕ цӕуынц. Уый уыдис 42-ӕм аз. Фыстӕг райста, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд декабры мӕйы. Тынг узӕлдтӕ дам у, ӕмӕ дам нӕ зонын фервӕздзыстӕм ӕви нӕ фервӕздзыстӕм. Цӕмӕй зыдта ӕрыгон лӕппу йӕ бинонты кӕй нал фендзӕн, цы чызджы райгуырдмӕ бӕллыд, ууыл кӕй никуал бацин кӕндзӕн, йӕ кӕстӕр хъӕбул абон дӕр нӕ уромы йӕ цӕссыг ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Фӕлӕ зӕрдӕ хуыздӕрмӕ бӕлгӕ йӕхи ӕвзӕрмӕ цӕттӕ кӕны ӕмӕ Битарты Александр дӕр йӕ фыстӕджы фӕдзӕхста, цӕмӕй йӕ чызгыл сывӕрой ном Зоя ӕмӕ йӕ схъомыл кӕной Ирыстонӕн аккаг чызгӕн. Фӕндыд ӕй, цӕмӕй йӕ чызг рацӕуа ахуыргонд. Фӕстаг фыстӕг ма йӕ бинонтӕ райстой 1943 азы зымӕджы. Фӕстӕр куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Керчы уӕззау тохты Битарты Александр Иваны фырт фӕци мӕлӕтдзаг цӕф. Ома ницы гӕххӕтт ӕрцыдис бынтондӕр. Ӕмӕ ӕдзухдӕр мӕ мад ӕнхъӕлмӕ кастис, ӕмӕ-иу афтӕ, фӕлӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕй мӕ фыдыфыд зыдта, никуы уый, никуы уый йӕ никуы агуырдта бынтондӕр, мӕ фыдыфыд. Фӕлӕ мӕ мад ӕдзухдӕр исчи искӕцӕй куы рцыди, дорд искӕцӕй нӕ, ацыд мӕ мӕ бабӕрӕг кӕнут, ацыд мӕ мӕ бафӕрсут. Чи зоны, дам, Сашойы федта, махмӕ Сашоты Шаша хонынц, чи зоны. Шашайы, дам, чи зоны, искуы федта. Ӕмӕ, дам, мын бӕрӕг ӕрбахӕссут. Мӕ иу хистӕр лӕппу Торвесты. Александры фыд ӕмӕ йын йе мкъай сӕххӕст кодтой йӕ фӕндон. Зоя йӕ хъӕуы гуырдзиаг райдиан скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд Тбилисы уӕрӕсаг скъоламӕ. Уый фӕстӕ ахуыр кӕнынмӕ ӕрбаздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕм ӕмӕ фӕлварӕнтӕ радта Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ирон-уырыссаг хайадмӕ. Фыццаг курсы фӕуды ссис Хетӕгкаты Къостайы номыл стипендийы лауреат, уый фӕстӕ та иста Ленины номыл стипенди. Йӕ фыццаг куыстмыздӕй йӕ фыды фӕндонмӕ гӕсгӕ йӕ мадӕн балхӕдта сыгъзӕрин къухдарӕн. Зоя Александры чызгӕн йӕ ахуыр ууыл нӕ банцад, у филологон зонӕдты кандидат, йӕ иуыл стырдӕр хӕсыл нымайы ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, йӕ зонындзинӕдтӕ нӕ хӕлӕг кӕны кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр. Барджынӕй зӕгъӕн ис, кӕй сыхӕст кодта йӕ фыды бӕллиц, йӕ дада ӕмӕ мады фыдӕбӕттӕ ӕнахъуаджы кӕй нӕ фӕкодта. Ӕз ирын мӕ фыды тыххӕй хъуамӕ дзурон, нӕ, мӕ хӕсты тыххӕй дзурон, фӕлӕ ацы архайд мӕ зӕрдӕ уыди тынг баст мӕ фыды фӕдзӕхстимӕ. Ӕмӕ мӕ мад, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр ӕхсызгонӕн-иу уыди, афтӕтӕй куы фехъуыстон, ӕмӕ-иу газетты дӕр фыстой, уӕд арӕхдӕр фыстой студентты тыххӕй дӕр. Куы ныццыдтӕн, мӕ куы райдыдтон кусын, уӕд мын мӕ мад фыстӕг равдыста. Мӕн абон дӕр дисы фтауы, стыр ахуыр нӕ уыди мӕ фыд. Тбилисы фӕци рабфактӕ сахуыдтой йевӕд. Ӕмӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрдзӕй генетикон ӕгъдауӕй цавӕрдӕр ӕвзыгъддзинад вӕййы каллиграфимӕ дӕр. Каллиграфи, дам, адӕймагӕн миддуне вдисы. Фыдыбӕстӕн Стыр хӕст ныууагъта ӕбуалгъ фӕд, зӕгъы профессор Битарты Зоя. Уымӕй къаддӕр фӕд нӕ ныууагъта Гуырдзыстоны националистты ныхмӕ тох. Уымӕ гӕсгӕ нӕ адӕмӕй рох хъуамӕ макуы уой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты нӕмттӕ, Фыдыбӕстӕн Стыр хӕсты ветеранты ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинадыл тохгӕнджыты нӕмттӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у Битарты Александры чызг Зоя. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн та бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд театралон фӕзуаты Хацыры республикӕйы аивадон къордтӕ ӕмӕ ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ. Концерт фӕцис стыр салютӕй. Фыдыбӕстӕон хӕсты Уӕлахизы боныл 71 азы цы хӕсты цытӕн изӕры театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд стыр бӕрӕгбонон концерт «От наследников Победы», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Концерт бацӕттӕгонд ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Хайад дзы райстой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ, курдиатджын фӕсивӕды конкурс «Стъалыты ферттывд-ы» финалисттӕ, паддзахадон хореографион ансамблтӕ ӕмӕ аивадон къордтӕ, афтӕ ма Хуссар Ирыстоны зындгонд артисттӕ Тасойты Игорь, Гатыгкоты Нина ӕмӕ Кристина Гогинова. Забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья. Всем миром, всем народом, всей землей. Поклонимся за добрый великий бой. поет в реке вода. Я нашла о себе свет, но для меня дороже нет родной земли, что будет ждать меня всегда. Изӕры театралон фӕзуатмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон се ппӕт дӕр цин кодтой Уӕлахизы бӕрӕгбоныл ӕмӕ арфӕтӕ кодтой кӕрӕдзийӕн. Концертон программӕмӕ бакӕсынӕн рӕстӕг ссардта паддзахады сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонид дӕр. Концертон программӕйы ма хайад райстой зындгонд артисттӕ Саппиаты Зӕлинӕ, кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд-ы нӕлгоймӕгты хор». Уыдон сыххӕст кодтой Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты дуджы фыст цалдӕр зарӕджы. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон» та сӕххӕст кодта цалдӕр кафты: хӕххон кафт, хонгӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Изӕры фараст сахатыл та арвыл тӕмӕнтӕ калдтой Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизы боныл 71 азы цы хӕсты цытӕн бӕрӕгбонон фейерверкы цӕхӕртӕ. Тыбылты Эльвира Хъуццыты Александр, информацион рауагъд абон. Стыр бӕрӕгбоны цытӕн нӕ цытджын ветерантӕн скад кӕнын, стӕй райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау йӕ царднывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рухс нӕмттӕ ссарыны нысанӕн горӕты администраци бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт. Ардӕм ӕрбахуыдтой ветерантӕ. Сценӕ хъуыстис хӕстон азты зарджытӕ. Йӕ хайадисджытӕ райгуырӕн бӕстӕм сӕ уарзондзинад ӕвдыстой аивады руаджы ӕмӕ сӕ архайдӕй райгондӕй баззадысты сценӕмӕкӕсджытӕ. Ӕппӕт ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ветерантӕн раарфӕ кодта горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Джиоты Эндрик. То, что вы сделали для нас, также для своего народа, то, что вы отстояли, все, что у нас есть, все ценное, что мы с детства впитываем, да, это благодаря вам и ваша заслуга. Спасибо вам большое. Осетинский народ отстоял свою независимость. Благодаря вам, благодаря тому, что вы имели, благодаря тому, что осетинский народ такой мужественный, героический, мы отстояли свою землю, свою независимость, Счастья, долголетия. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Республикон комплексон спортивон скъолайы архайынц спорты цыппӕрдӕс хуызӕй. Уыдонӕй алкӕцыйы дӕр уагъд ӕрцӕудзысты ерыстӕ. Ныр та уал сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой ӕххӕст контакт ӕмбуар хӕстӕй ӕмӕ армспорты секциты архайӕг спортсментӕ. Армспорты архайӕг спортсментӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой дыууӕ къухӕй дӕр. Уыдон дих уыдысты дыууӕ уӕзы категорийы. Ерыстӕ сӕйраджыдӕр уагъд ӕрцыдысты, цӕмӕй бӕрӕггонд ӕрцӕуа, афӕдзы дӕргъы спортсментимӕ цы куыст баконд ӕрцыд, уый. Форундар диохан турнирмӕ, форундар ромбыхтылмӕ, осиостам сасхаст рогуттылмӕ, джихсаздар ромбыхтылмӕ. Фыццаг бочохсту. Не нӕхи фоламашӕттӕ кӕнджыстам республикӕмӕ, ай цъус серьездидӕр турнир у. Ерысты хайадисджытӕ тох кодтой дыууӕ уӕзы категорийы. 65 килограмм уӕзы категорийы та радон хатт фӕуӕлахиз Хӕбӕлаты Арсен. Дыккаг ссис Куыдзеты Алан ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Тыджыты Суслан. Омостӕккӕ исын снӕгӕн республикӕйы сомитыхджындӕр областӕртӕ. Чабӕхсӕттӕ сты ӕрмӕст ом нӕ фӕлӕ Сӕдот Ирыстоны дӕр ахӕссысты ӕмӕ дарддӕр дӕр Российӕ дӕр чабӕхсӕттӕ сты Форум оборгӕ бирӕ хуыздӕр сты омостӕккӕ. 80 килограмм уӕзы категорийы та фыццаг бынат бацахста Плиты Батрадз. Дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ та адих кодтой Хӕбӕлаты Эдуард ӕмӕ Къӕбысты Сӕрмӕт. Форунчы фыццаг бынат бацахстон ӕмӕ ӕнӕссӕдз. Фембылдытӕн дыккаг бачастуфа, къухтӕ фӕрыстысты, тыххӕй бачасту дыккаг бынат. Ӕн маст горӕт ӕхсӕн нӕ, фӕлӕ фолиат дӕр Ромашам уыдӕр. Фарон ашересты фыццаг бынат бацахстон, ссӕстӕ рахиз къухӕй фыццаг бынат бацахстон. Архайдӕй райгондтӕн дарддӕр дӕр сӕттӕ кӕнджыстӕм, ерыстӕм дарддӕр дӕр. Мӕнӕ ӕввахс рӕстӕджы дӕр республикӕ Оджеммӕ уыдам нӕхи джахсӕттӕ кӕнӕм. Фарон ма бӕргӕ фӕтыхджындӕр нӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ӕххӕст контакт ӕмбуархӕстӕй ерысты та сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой 60 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон дих уыдысты ӕхсӕз кары къордыл. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн республикӕйы ӕмбырдгонд командӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Рысташӕн чогъдуй туххӕй цӕмӕй форумӕй форум дӕр цӕугътон серистӕмӕ, ошиоз дӕр цӕуӕзӕм ин туххӕй ма цӕмӕй спортсмен озӕлзмӕ куд рӕзӕуй, бӕлвурд кӕнӕм ӕма ахӕм еристи мидӕг. Ош еристӕ охт куд сӕмбӕлон, чачасти сӕмбӕлдо ӕвзӕрст уӕлдӕр еристӕм, дурддӕр урусмӕ цӕсӕмио кӕнӕн, уӕлдӕр еристӕ сӕхи ноджы фенин кӕнуй. Ин хосӕй сӕмӕй ровзорӕм хуыздӕр спортсмен кӕсу мӕ дарддӕр не фӕндаг сӕмӕй скӕнӕм уый тыххӕй. Иуиагӕй мӕ уровень сӕ уровень низ та куыдӕй зӕгъӕм, иозы мидӕг фӕивта, хуыздӕр нӕм кӕй зӕгъын ӕмӕ сӕхи вдисынц тынг дзӕбӕх, тынг хорз. Истӕм фыццаг чи уынын кӕны, фыццаг чи хирохызти, серистӕм ахӕмтӕ дӕр джистӕгмӕ дӕр сӕхи фӕлварынц ӕмӕ ӕвдисынц сӕхи тынг хорз рангыл. Ӕххӕст контакт ӕмбуархӕстӕй ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та фараст. Уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та аст. Рауардзӕн къӕвда. Къойсай дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 13 градусы, ӕхсӕвы та аст градусы. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 10. Уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст. Бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы та фараст. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.